Mejuah-juah man banta kerina Moria si nikelengi kami. I bas wari enda si jadi temanta adalah mabai isi jabu nembah man Tuhan. Uga kita karinana selaku Moria, mala ngabo kita labuh i bas mabai isi jabunta nembah man Tuhan. Arapken kami kita memang masih tetap semangat atau memang sudah berhasil untuk membawa isi jabunta nembah man Tuhan. Kekelengen ni Dibata, engkai makana i bas wari enda begitu penting sekali untuk bisa membawa isi jabunta nembah man Tuhan. Kekelengen ni Dibata, artina adina siidah uga perdalanen si nilakoken oleh Josua i bas mbabai bangsa Israel guna banci setia nembah man Tuhan, segelah bangsa e la nembah dibata-dibata si deban. E me jadi penjemba man banta kerinana. Artina dah kam, adi ndai ia selaku pemimpin bangsa Israel, dia begitu mengusahakan, begitu merindukan supaya bangsa Israel e la nilah i bas Dibata nari. Uga kita selaku Moria, ma tetap denga nge si jadi kerinduan kita supaya anak jabunta guna la nilah bas Dibata nari. Ma lenga bo kita labuh. Ma lenga bo kita misalna bosan, atau mungkin saja kita pe enggo surut i bas nembah man Tuhan. Artina banci jadi erkiteken beratna baban geluh, berbahanca kita pe dungna lanai bo menjadi kerinduan kita untuk menyembah Tuhan. Saya harap la bage. Tetapi yang kita harapkan adalah kita tetap merindukan supaya isi jabunta nembah man Tuhan. Kai dage harus silakoken? Silakoken Josua sebagai pimpinan adalah, yang pertama, dia kumpulkan bangsa Israel. Kumpulkenna janah i je iturikenna kerina uga penemani Dibata, uga penampati Dibata, uga keleng ate Dibata i bas ngarak-ngarak bangsa Israel i taneh Mesir nari ku taneh Kanaan. Kita selaku Moria, ma lit denga waktunta guna nurikenca man anak-anakta, man isi jabunta bercerita karena hal-hal yang sudah Allah lakukan dalam kehidupan kita. Sebab dah kam adi labo kita kagum man Tuhan, adi labo sieteh ras siidah kai si lakukan Tuhan, sangat susah sekali untuk bisa setia menyembah Dia. E maka dah kam, adi siidah uga Dibata e enggo ngelakuken keleng atena, penampatina, penemanina man banta, e uga kal pe njemba kita untuk menyembah Tuhan. E maka adi bage, mari turiken kerna keleng ate Dibata, penemani Dibata, pengarak-ngarak Dibata, man geluhta, man anak-anakta ras isi jabunta. Artina dah kam i bas cerita sekali-sekali, ceritaken uga Dibata enggo ncidahken mujijatna banta. Entah misalna kita pernah sakit, entah misalna kita pernah dalam kesusahan yang sangat berat. Janah i je Dibata e nampati luar biasa. Entah uga perdalanen geluh jabunta, janah seh bas paksa genduari enda. Kiranya itu bisa kita ceritakan, bisa kita lihat. Itu rangkaian dari penampat Tuhan man banta. Janah e erbahanca maka anak-anakta e pe kagum ia man Tuhan, perban idahna uga Dibata nampati geluhta. Adi enggo ia kagum, adi suruhndu ertoto, suruhndu beribadah, lanai bo mbue kal kari i bas alasen-alasenna. Tapi adi la idahna, itu terlalu banyak alasannya. Dia akan berkata, "Ah, mama ini ngapainlah doa terus, ngapainlah nyanyi terus, ngapainlah ibadah terus." Tapi adi enggo idahna e arah penurinta, erbahanca dia, "Oh, sungguh luar biasa Tuhan menolong kami." E maka si pemenana kekelengen ni Dibata. Inget kai si lakoken Dibata man banta, rusur-rusur ceritaken. Ceritaken dalam artian kekaguman kita kepada Tuhan. Janah seterusna si lakoken Josua si peduaken adalah dia melakukan melihat apa yang terjadi di sekitarna, si banci jadi tantangen man bangsa Israel, tetapi ia berkomitmen untuk menyembah Tuhan ras isi jabuna. Uga ka komitmenta selaku Moria i bas kita nembah Tuhan? Adi perbulangenta la nggit nembah Tuhan, apakah kita setia menembah Tuhan? Atau anak-anakta nogan terus adi suruh nembah Tuhan, apakah kita setia menembah Tuhan? Atau kita pe enggo dungna mundur, labuh kita, la nggit perbulangen, la nggit anak-anak, dungna kita pe lanai pernah mengangkat pujian kepada Tuhan. Lanai bo kita ngoge Pustaka Si Badia, lanai bo kita pe ertoto, sebab ninta, "Ya sudahlah, kalau kam pun nggak mau, kam pe la nggit, udah, aku pun nggak usah." Josua mengatakan, "Kam isi atendu sembahndu, tapi aku ras isi jabuku Dibata saja si kusembah." Ini kan komitmennya yang luar biasa. Adi kam uga gia atendu, tapi aku pasti Tuhan kusembah. Kekelengen ni Dibata, Moria si kelengi kami. Guru yang paling bagus adalah teladan. Tunjukkan keteladanan kita bagi seisi jabunta i bas menyembah Tuhan. Adi kam pe tutus ersembah man Tuhan, tutus memuji Tuhan, mungkin waktu ini belum bisa mereka lihat, tetapi ketika mereka melihat sesuatu hal yang luar biasa terjadi, mereka akan kembali datang turut untuk ikut. E maka, ola kita erleja-leja, ola kita bosan, tetapi marilah terus kita semangat i bas ngelakokenca. Kekelengen ni Dibata, kai kin tantangen i bas jabunta maka kita momon la ngelakokenca? Apakah karena suami yang tidak sepakat dengan kita? Atau anak-anakta? Mungkin berbeda sada ras si debanna. Tapi adi sieteh tantangen e, banci jadi sieteh solusi si lakoken kita. Adi ndai Josua etehna tantangen, mbue dibata-dibata si deban si sekitar bangsa Israel yang bisa merongrong iman mereka. Adi kita pe kap ndu sidah tantangen i bas anak-anakta. Tantangenna mungkin belum bisa mengatur waktu. Tantangen bas perbulangenta lenga banci ngatur waktu. Tantangen bas kita, mungkin kita pe seri bage. E maka e sidah rame solusina. La banci jumpa waktuta pagi-pagi. Berngi pe la banci jumpa waktuta. Sebab ketika kita mau untuk beribadah, anakta enggo ka tunduh, kita pe cici denga. Ketika pagi-pagi sibahan, anakta enggo medak, kita enggo medak, perbulangenta lenga ka medak. Harus ka lampas sekolah. Jadi kita mencari solusi-solusi apa yang harus kita kerjakan. Mungkin sore hari kita sudah bisa bertemu. Bukan waktunya yang jangka panjang, yang banyak, tetapi banci waktu dengan 15 menit. Kita mengangkat pujian, kita berdoa bersama. Kita sudah melakukannya ibadah bersama. Jadi kekelengen ni Dibata, artina ola min kita erleja-leja i bas ngelakukenca, tapi teruslah kita semangat i bas ngelakukenca kerinana. Segelah alu bage, i tengah-tengah geluhta, tengah-tengah jabunta, akan selalu ada pujian, penyembahan kepada Tuhan. Tek kita, i bas kerina e si lakoken e, ketika kita mengangkat pujian kepada Tuhan, Tuhan yang akan terus memulihkan keadaan-keadaan kita untuk lebih baik lagi. Bujur.